Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axa wi jamu Soninkara. O wi jamu di, Alla no kirandi jamu di. O wa le 24 10e mois 2022, Bamba Guédé, nan gemu tenenŋe lundi. O wa Fondation Damangile Diawara biran kama. Yaxarun président pay ke ŋa ni Fulemata Diawara. Ken bire Batama Jiri Diawara ɲamare noxondi. Yate yugo wa kebe kali, yate yaxare ŋa ken kali. O wa ri ni micro n kine, digamu hilli be ga maxa kati Jamu Diawara di taxallemun ŋa. Debugumu, i do jamangumu. Mali, Mauritanie, Sénégal, Guinée do Gambia. Fulemata Diawara. Soninkara wa n payini, wa n terinkana. Kuyinde be ga maxa kati sumpun do xacinŋa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Warahmatullahi taala barakatuh. Awa, Fondation Damangile a projet. O jaman kuɲini lenki kota ke ɲo ko maxa kota soyonte do kota ɲaxarinte. Moxo siri. Na wutu ke du kudu daminiya. Moxo siri. Na wara Gambia. Na wara Kindiya. Na ro do Sirakundo Hulanun do Bambaranun do Soninko do Xaso. Moxo siri. O ga me ta ga. Moxo siri. I be go tunga ŋa, i be go kanu do, nu ɲinde go kata su. Naamu. Kame ko ni. Yeli mu ngana ka yana ka yenji ka yeli mane na ta ka yenji ka. Moxo siri. Fondation Sénégal. Baba Diawara kidinga. Moxo siri. Ame kidinga baba. Jabo. Diawara diko. Moxo siri. Fulemata Diawara turungumbe. Moxo siri. Fondation Damangile yaxaro kiriseni ya président ni. Moxo siri. Wo saman ko yi, wo yaxare ga di ŋa ko yi, wo ga di ŋa ko. Moxo siri. Lenki kota o kine kanga.